Kanyang laki din! Ay, jak makaturog ka po kadagita ato kak. Makatagtagarida. Kas kamatlasan na di makal dito yung baryo. Kat, italaang manan nga agkokak-kokak dagita ato kak. Italaan kami na nagtudaw. Ay, anda ko madagiti agtiliw ka dagita ato kak. Tiliwan da amin idan. Tapno awan tinatagaray. Ay, wala niya. Padasin minsa kinibayaw ti agsilaw iti tukak ah. Kunam mulan ka ba ula? Katno kanayon kami agsilaw iti tukak iti day ditatang ko. Ado, ti masilsilawan mi nga laklako day dinanang ko. Padasak man nga yaban ni Bayaw Manuel. Taing kami man agsilaw iti tukak. Oh, Bayaw, anyang iti tararamidam. Nay, si kamot Bayaw. Agar aramidak man iti kulungan ti manok ko, Bayaw. Kasta gayam. Ada ka di aramidam inton rabi. Ay kat maturog ti kayat ko asawain. Awan papanam. Kat no agar arbes. Makapasadot mo ti rumwar no agar arbes. No kayat mo Bayaw. Mapantag silaw iti tukak. Ay kat mapanta Kat no agberbiro kak iti kadwa ka mapanagsilaw iti tukak. Tanagaduda ita. Alaman nga rod, Bayaw. Mapanta. Sige, Bayaw. Isaganak man nga rod ti pagsilaw ko. Dagasan kanto iti balayo. James, agreeing kan. James. Hindi ka man mangringing. Ni, taywadag nakit din. Oy, agreeing kan, tay nakapayng orayan ni Manong ko. Apa yung ururayan, nak? Nagsarita kayong matgaya, mamapan kayo agsilaw iti tukak. Aywan kaya man niya. Makisarasarita ka adi mo matong palan. Ay, nalipatak matayin. Daga magpasutungtungan may. Nagkadungag paisot ito kak ita, Bayaw. Silawam, tasak ti agtiliw. Ano ti mayawid ta, Bayaw? Oh, ija banda oh. Nagaduday jay. Sige. Tiliwan ta amin ida, Bayaw. Oh, aguma kang agsida iti tukak kita, bakit? Inakila ko dahito kanina na kuratya, ta hindi pa amang ibagbaga. Makaamu ka, no isuti kayat mo. Andan pang allowance na gitiubing ang mapanag-eskwela. Inton bigat man inti rabi mapan kami man na nagsilaw kini Bayaw. Ay, kaya't na rin nabi kayo na mapan. Kayat na, kat no hilig na gayam ti agsilaw iti tukak. Ay, umay mula ang ilako kanyak no ada masilawan nila kay mo ato ka. Wan nana, paborito mi ngamin kanila kay ko, ti adobo ato ka. No kumata kabaulan mi pailang ti mapanagsilaw. Ay, bapan kami akan nila kay ko. Ay, saan mi ngamin na nakabaulan? Ay, kasta ka di, nana. Oh, Kat, mano ti bayad amin dagiti to kakalakom. Bayaw James ngay. Nakaturog, manong. Nalipatan naman ng aya, mapan kami agsilaw iti tukak ita. Nalipatan naman ay inakriingan. Ay, oo na yun. Anya, mutanday ta-atao ta kanayon na malipatan ti pagnayo adwa. Sigurado nga min, nga dumanin ti masilawan mi ita atukak. Adumanin ti ilako minton bigat, ading ko. Ay. Apay ngay Bayaw. Tagsuysuyab ka pa'y may. Makaturturog akpay ngamin Bayaw. Kaya't ko kumapay ti maturog. Bayaw. Apay ngay. Awan matlat mangagkon atukak. Sabali ngamin dito'y napananta. Sabali? Kat adda nga ron masilawan ta dito oy. Bareng imbaga ngamin di kumparik ang napandamot nagsilaw iti tukak iti nagsilawan ta idirabi eh. Iso asigurado nga awan maala ta ijay. Iso dito'y maten tinapananta. Mangmangag mo day, Bayaw. Tukar mo Mas lagkang kanta.
Asidagtan samot ng iti video kibar. Ni, kasano tangarod ang makasilaw iti tukak ita, kat sa bali mo tinagturungan ta, jak amo nga dagayang video kiyan dito'y abanda. Ure siya. Oh, daytan jay video kiyan. Ni, naglawag mo't ditan? Ado ti agin inom Asus, bayaw, agkaiwara babae ti adda iti ruar. Wow, bayaw, nagkikiting t-shirts ta, kan adda pa'y nakapalda. Ay, bayaw, agawitan, sa balin da ito'y naturong ta. Apay nga agawit ta ngay. Anya nga iti masilawan ta atukak ditaw Adda, sa bali atukak. Anya, siga tabaro ka pa'y bayaw. Barang dita na masarakak, di nabayagan na birbiro kak akapungan ko. Ket, kasanon nga iti panagsilaw tayo iti tukak. Agsilaw tayo ito madamdama, unain tapay dag ito'y dadakkel atukak. Anya, sika talaga, bayaw. Bayaw, nagpaspas mo ti panagtagay mo. Iso na bartag ka dagos. Imbangirod, tayo tugot kiti pitakak. Nga doon ti kwartana. Hello? Ah. Agorder kayo kadipay? Ano siya kung ti-orderin nyo? Bayaw, naglapsatan na babae da ito imasidig di ti lamisahan ta. Ano ti makunang bayaw? Order account. Anya ka di ti pagtungtungtungan nyo? Iramang dapat Adda lang pagsarsaritaan mi kinibayaw ko. Oy, iraman dakmod Order akong bayaw, ay nagpintas raw. Kasano dyan pa nagsilaw tayo tito kak bayaw? Anya to ka? Ako kukak ko na. Bayang lang day ta kukak. Sagmamano kaya, ading, ta orderan kan. May salaang mat abasit atukak day ta aglagto-lagto di ta basket nga inyawid mo, James. Apay ngay. Awanti na silawan mi ita. Kat no nagado ti tukak nga agkukak-kukak idirabi Kat no nagado kami mat nagsilaw idirabi Imado kayon? Wen, nasurok kami asang hapulo. Kasta aya. Kat ni manong ko ngay mat. Agpada kami mat lang, itinatilew. May salaang abasit atukak? Katwen. Ni, kunak man numapun no day ti basket yo. Sapay nagorder ni Nana Kuratsa iti ado. Bayaw, sublian ta dagi di babalasang akin na date ta iti rabi Nagmayat gayong ti adda kapinungan na sika. Sublian ta manin ida. Adda kwartak no kakasta abanag. Kasanon nga ni bakat ko. Ay nagkapoy kan bayaw. Di bagam amapantaman ni nagsilaw iti tukak. Ay huwag na niya. Kasta lang ni misis mo. Bula-bulat singam lang. Mayatag. Ne, nakariin kan. Itay pa kababain mat kini bayaw. No pagurayon pa Bayaw! Oh, adamot gaya man ni Manong. Nay, udak man no nakaturog ka manin bayaw. Ay, saanan bayaw? Nakababain mat kan no riingin dakpay. Mala, mapantan. No nakasagana kan, di mapantan. Mapan kayan? Katuain. Kasano amapan kayon? Katawan mat awit yo apag silaw. Ayaw na niya. Si kamot bayaw, nalipatam ti kaimportansyan. Diyan ngay basket yo. Halamon bayaw. Apay, managlilipat ka itan. Huwen bayaw. Inakalain dagiti kasapula. Bayaw, nagado atukak ti agun uni. Bayampay laing dagita atukak. Ago madangag kukak-kukak. Kahit masawan, agdiritso tamanan iti video kyan. Katuna, naska na masapata. Tagur uray dagiti chicks ijay. Sa bagay matkiti mangmangag mo dayjay. Madaman ti pa nagkakantada, bayaw. Kaya't nasawain, asidagtan. Ay na, nagragsakak bayaw. Uray sak mo ta, kita man. Aging katlapayag ko ti isam ko, Oy, adda kayo manin nga agbayaw? Talagang adda kami manan, ading. Ayan na nga jay kadit ko. Kwa. Adda pa'y lang ijay nga ag-make up. Kaya't na, anapintas asumango kan ka. Ala, umunag kayo ta aginom tayo pa. Ay katuna, umay kan bayaw.
Nini. Anya di limabas dito'y sakak? Tukak samat. Tiliwak ka din bayaw? Bayang pa lang dahil tatukak. Makidate takit di tawunag. At dadakkel atukak ijay. Ay, uwan na niya. Apay ngayong awan matlaang nganda James kan ni manong ko. Aldawon, nagsilawan da nga tangay iti tukak. Ay, balasang kaw. Ada ka din yung order ko at tukak. Awan na. Saan pa'y matasimmangpot nila kay ko nagsilaw idirabe eh. Isukumati kayat nila kay ko aluto kasi daan may. Ay, uray siya nga rod. Kat mas daawak no apay nga awan da pay. Mala no sumangpot da kat ada masilawan da. Ipan mo lang balay may wan. Wan na. Gulpiak amen dyan atiliw da ato ka. Bayaw, anyang itirason ko kindi bakit ko. No apay nga itatala nga nagawid. Saan tamit ngamin na napuputan ti oras. Nagmayat ngamin ti adda kapimpinungan na bayaw. Delikado akini bakit ko. Numamuan na nga da sa bali akin na pinungan ko. Dahanag mo na ya bayaw. Apay ngamin amamuan na. Jakmat ibaga. Rumbang lang asan mo nga ibagbaga bayaw. Alangan mo't nga isagmak ka bayaw. Kat sikatikad kadwak nagsilsilaw iti tukak. Umunag tapay nga ron dito balay bayaw. Tagkapita pay. Agawid akong bayaw. Tayo nakmatan pa kanin dagiti tarakin ko amanukon pataw. Inton rabi into manin bayaw. Anya nga itaramidon ta inton rabi bayaw. Kas iti sigod angar aramidon ta. Anya, ti aramiden yaw. Bakit? Da ka di ta malikodan mi? Itayak pa'y ngagdengdeng iti saritaan nyo adwa. Nangag mo amin na nagsaritaan may adeng? Amin na nagtungtungan nyo, nanggagaw. Pati jay. Pati jay kapinpinungan, nanggag kumot day jay. Baruak pa ading ko? Katsi ka, James, baro ka pa'y, ha? Sahanan ta asawa kan? Mano aya akapinpinungan ti kasapulam. May salaeng bakit? Si kalaeng. Bayaw, agawid akon. Inakaw natin ka. Agsilaw ta ka di iti tukak inton rabi bayaw? Siya kon ti mangsungbat. Saanan? Huston day ta apa nagsilaw yu iti tukak. Bakit? Maturukan. Apay, di mo mangagtiuni dagiti tukak. Manggagaw nga makaturturog ak. Sakit sa anak pa makaturturog. Nagtagarida ngamin. Masapol amapan ko ida silawan kan tiliwan. Kayat mo tapag kukaken kang agpatnag, ha? Ay, saan mo't bakit? Masi ka di kanya. Agsilaw iti tukak? Ngam sabali mat gayam ti silsilawan nyo? Nibayaw mo't ngamin. Insungsung nak. Kat, si Morot kamat. Inawis nak gayam. Ammo konti style mo. Rason mo lang dayta. Ngam kinapudno na kayat mo mat. Ala, maturukan. Bayam dagita ato kak nga aguni-uni dita. Bayam asabali timang silaw kadakwada. Sayang dagita ato kak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Na, san mo't la sumardengan da ito yato daw, paray. Kasanuta nga makaaway. Tapay, kabutang mo tito daw, paray. Siyempre mata, nung guri-gurak, nariga tayo, kasana ko na makapagtrabaho. No siya, jak kabutang tito daw. Hindi ka man paray, di mo kunaan na saan ka makaptan iti sakay. Ay, napigsa ti resistansya paray. Imposible mata. Abay, saan ka mamate? Kat no kasulsweldo tayo. Kapigpigsan ti resistansya no kasulsweldo. Sinarakusok mo manan ti todo lakay.
Inton madamdama, ag sakit kan. Urayak nga raw, damalpas di todo. Marabiyanak to nga agawid Kanya ti pagluganak, awan ton ti jeep. Ung tandak to manen, no narabyanak. Ibaga manen, nagbabayak. Apay nga may, na di mo itugot ti kaputen. Sana na masapol ti kaputi, no napigsa ti resistansyam. At iti sweldo. Daytoy ati mayat. Kunak tumat ang nakaisam ka manay na mangawat iti sweldo. No kanayo nakastoy lakay, ay kataragsakak Amok matakasta ka, no aldaw ti sweldo, naragsak ka. Ken pumigsama ti resistansyam. Pare, maditeriknak. Pagsakitak. Kat, apay asimre kapay laeng. Kapilitan tapno ada maswildok. Nagkapoy matan ti resistansyam pare. Apay, di mat nagsweldo kay ti kalman. Nagsweldo basay tinabate. Nagado ti ingkis say day ti sweldo. Apay ngay akinisayan da. Kat, dagiti ngay lon ko. Isumat lagayam Imbagkan ka pare, tawan lon mo. Nalpas ko amin na nabinayadan dagiti lon ko. Isungawan maikisay iti sweldok. Ay, isumat lagayam nga ore marbisan ka. Kat saan kalatangag sakit pare? At dangamin kwartam. Isu timang papapigsay ti resistansyam. Gatuan ma pare. Ay, talaga amade. Ang sakitak pare. Nasaysayat no agawid kan. Ingkagi na. Narigat no at addang agsakit ka. Nagswerte ka talaga pare. Tanagpig sa ti resistansyam. Imaya, amok akasuswildo ni lakay mo. Ay buo tinaswildo da idi kalman mare. Ni, kanya dagita nakabasket nga awit mo ngay. Frozen foods da gitoy. Isursur ko nga ipapautang. Kastay tan tinigosyom? Ay, katuan nalagip ka nga idagasan. Ay, saan ka mabalin nga agkad-kad? Ay kat mangalak imbagla balunan dagiti anak ko no mapandagi eskwela. May salang asupo ti alaak. Anya may sa 5 amon Nagado ngayon ti 5. Ay, katudang mo. 1 month to pay. Ay, sige man langan. Mangalaak iti 5. Apay anarabian ka? Kunakun kat adamagam day ta kanyak. Katuan napankan sa manin nagbabae. Nag-overtime tagsakit jay may sa akatrabahwak. Sino akatrabahwam? Ni Miligrito. Jay nakot taong akat kadwam. Wen, nagkalintudwan tumot ngamin. Di nakla matultula da napigsa ti resistansya na. Kat, nagkutong mat nga main. Nakapsot at talaga ti resistansya na dayjay. Ti kunam kit de, awan kwarta na. Isu akim mapso ti resistansya na. Apay nga awan ko tagtrabaho mo. Nagadugam tilon na, baybayadan na. Iso akim mapsot ako nam. Wen, ang amsak, awanan tilon ko. Dakkel ti mayaw awat ko iti asawa ka sweldo. Isu anapig salata ti resistansya. Iso nga rod adong-dongwan ka kanayon lakay. Gapo iti day ta kinaanos mo. Ay na, Batch! Nasayata nagkita ta! Batch? Saan kanto pa'y nga amam mo? Kasano ko mga kabatch ta? Ay na, di na ako malagip. Siyak ni Amor. Diyan nga'y class president UED. Si ka ni Amor? Mismo! Kat no si ka iti ti paradanog, no adamang paspasangit kada kami babae. Ay na, nalagip mo da ita. Nakalaslastog ka iti. Adapay dinanog mo amistro tayo. Ay na! Naglay nga talaga ti memoriam, darling. Ay nga, bakla ka mo tun. Kaslak mo't ajay iges ang nagbalin na pinta sa kulibang bang. Fly, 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 the butterfly in the garden is flying high. Tsaka na mo tituloy na. Nay,
Naglalapit matan dagita imam. Kan kita amti pa nagkimbot ko, kimbot ijay, kimbot ditoy, kimbot pasango, kan kimbot palikod. Komedi ka matan. Oh my God, batch! Agtugaw ta dito'y linong. Apay ayang amin. Mom, agpapahulugan ako. Anya nga iti papahulog mo. Dagito'y man pagpapintas. Mabit lang, Daytoy, pampapudaw. Dayto'y met, pampakinis iti agkurkursing ako, dil. Dagita ti papahulog mo. Wen, mga alakan batch. Dayto'y may sa cream, 5K. Ha? May dayto'y kan ka. Ta nagpuskol dayta pikas mo. Nagnginan day ta 5K. 5K mat kadaras, apumintas ka. Kasi may sa utang daytoy. Hulugan. Alamon tapumintas ka adagos. Saan ka nagpanunot? Kidilan ka, no di ka mangala. Alamon daytoy dua asag fa 5K. Ne, saan ka pa'y gaman na imbagan, paray? Ay, saan pa'y nga rod, paray? Iso asa anak pa asimrag. Agyamanak tayo may nakbinisita dito'y balay may paray. Wala, tamas dawak. Tanasuro ka na makalawas, nga absent ka. Madimat gayang magpaiso, nawan kwartang paray. Tapay. Kumapsot ka talaga akas kanyak. Kimapsot ka pero may paray. Agpaimbag ka paray. Husto nga minang tilon. Itay ka pa'y dita sangot ti sarming, bakit? Ay, maturog ka lang dita tagpapintasa. Ne, itaman pa'y. Saan ka mo't anaasam nga agapros-apros di tarupa mi day? Anya nga datay apros mo? Diyay man pagpapintas nga impautang di kabatch ko, abakla itan. Impautang na. Wan, agpapautang ti trabaho na itan. Anya di ko nam nga inutang mo idi asidain? Di frozen asinsinda dagiti ubeng. Ita adamanen utang mo. Mabayadak dagita. Saan ka amadanagan lakay? Apay, di mo ka di kayat apumintas daytoy asawam. Tangay nakabayad ka ni Jane Nalam a frozen. Ay, mga lakamanan Ay, gusto mo ito na. Saan lang a frozen foods tila ko? Ay, adapay aya sa balay? Adapay saksaka. Saksaka? Kitawak man. Kita mo na. Saksaka ti manaw? Saka ti baka? Kan saka ti babaw? Di mo ay nakita dito sa katinwang. Kompleto talaga. Mga lakan natin bagla nga ang ram nga ipasidam ka nila kay mo. Sa bagay, mahilig iti bulalo dayjay. Utang maninday ta. Sana bale, good beer ka mat. O sige, mga laak nga rod iti si Daon May. Kumugtar mo ti sidaan tayo ita, bakit? Kano nagmalmalam nginyang anger ko day tasaka tinwa nga inutang kaw. Anya, imutang ka manen? Good, impautang mo di kumarik nagpapautang. Ay. Puron samat tan utang ti adda dito unag ti balay. Ultimo sidaan, utang. Nadamot pagbayad kaw. Ay kat kita narigat numapunuan tayo iti utang. Wag, amok ti araramidok lakay. Wanya, mangantayon, tay parabaw kon, dito lamisan, dito limok ng asaka tinwang. Mayatan paray, pimigsan ti resistensyak. Mabalina kon nagtrabaho. Sigurado ka, paray. Wan paray, sigurado akon. Nasayat nga rod nung kasta. Imbag nga rod kan ka. Tasan kalaktang agsaksakait. Resistansya, paray. Resistansya. Kasla kumamot kan kakapig sa ti resistansya na. Ay na, jak kayatan ti agsakit paray. Ay na!
Kita tamanin batch. Sa anak mo da pimintas e intad mo anak ang ngin na cream. Anya saan? Katkaslaga itan artista eh. Di nakman lang sultan si ka. Hoy, pudno ti bagbagakin ka batch. Sino itan? Di karuprubang na artista itan? Aha! Ni Sharon. Sharon? Sharon? Basta Sharon. Iso aga po tapi mintas kan. Amom, no anya langan ti kurang ken ka? Anya pa'y kumangay. Alahas. Kurang kay ti alahas. Talaga saan nakagal alahas nga men. Katita, agalahas kan. Hulugan mat. Ay, mabaleng. 2 months to pay. Iso ang mga alaga niti complete set. Singsing, aritos, kwintas kan bracelet. Kinayon ang pa'y ti singsing tiramay ti saka. Ah? Manungay dagita no hulugan. Ay, ginanak mamat. Ay no, makabandog ti agtrabaho. Lakay. Apay, awan madlaw mo di ta pagtugtugawam asala sek. Ne, naglamuyot mata na pagtugawan dahito sa alaset. Nagmayatain. Makarelax kan ana imbag dita, lakay. Katuwa na, nangalang may kadagito yung asalaset. Inutang ko. Anya, inutang mo manan. Ipapautang damot nga men, di inutang ko na. Ay sos, umad-adon sa amat ang tiut-utangan, bakit? Nagkunamat kan ka. Ay, kita ma, ang mga nusaanan nga umanay ti sweldok, apagbayad mo kadagiti inut-utang mo. Nay, paray, nakadumog ka mat di talamisaan mo. Ay, makagurguri-gurak nga rod paray. Ay sus, si kamat ng tikim mapso ti resistansya na ita. Huwensa, gasla maulawak pa yan. Kat nagsweldo tayo ita, paray. Day nga rod ti parikot ka. Nagado tinut-utang ni bakit ka. Kumkumporme. Ay sus, tahakas kan. Ado pa yan ti mapmapan ije balay may ngagsinger. Maray! Maray! Adak! Lukataman tiri daw yaw! Maray! No, itayak pa'y ngagtok-tok-tok. Ngamawan mo't sumungsungbat. Oy, abay, awan ka diti tao dito ay. Itayak pa'y ngagap-apo dito ay ngamawan sumungsungbat. Apay, anya ngay tumay maramidan dito eh. Umayak agsingir iti utang day ta babae. Ha? Adamot utang na kang ka. Ay na, nagado tinututang na kanya nga alahas. Idi damo, agbaybayat pa'y mat. Ngami di nakaalan iti ado, pulos mat na saan ngagpakpakita. Iso ngay maya kung dito'y balayda. Ay, kasta mo tinarami na kanya. Ado tinala na. Itatag singera kon. Awanan dito balayda. Ala, tuktukin tapay day tari daw da. Awan sa dito eh. Napananangay. Naglumongan ah. Ay na, dagiti alahas ko. Ipabarangay da kan. Gapo iti utang mo, bakit? Diyak ka mo dagita sa tao. Di mat imbagaken ka idey. Asaan ka nga agkarautang no awan pagbayad mo. Diyak mat naputan nga imaduti utang ko. Diyak na baybayadan. Kurang pa yan ti sweldo kapag bayad mo kadagiti nga inututang mo. Ay, kurang aya? Wen, isungarod nga. Ay na, agsakitak sana di na oras. Ay, apay ngay lakay. Ay, nabara ka mo't nga agpayson. Agkapsuta kon bakit? Ay, sus, ay, hospital kan Ay na, nagbita-bim mabate resistansyak bakit? Apay, abim ba ba? Kat mangan ka mo't itinatnatang. Kumapsutak no awang kwartak. Iso da ito, mapaspasamak kanya kita. Ayan na, tinasakit, lakay. Kanya kalakit din na ya. Nagadumat kami ti utang mo. Ay, pare, si kamot gayam. Ay, sana kagbayag.
mapanak ag trabaho. Di magasak lang, ta kumustak ni paray. Apay asa na sumsumrag. Agsaksakit ita, pare. Anya, kunak man no kunana asan ngagsakit, tanapig sa ti resistansya na. Kimapsot, pare. Kalat nga mi na kimapsot. Ay, kasi may. Apay ngay maray. Itian niya rasaw na kimapsot ti resistansya na. Awan ka no makukwarta na itan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Rodel, lakay. Apay, Sara, bakit? Paumayag pa ilaang ni nanang ko dito'y balaywan. Awan nga min mga iwan kadagiti duwa nga anak ta. Apay, anak ko na mga awan ti mga iwan kadagiti anak ta, Sara. Apay, nalipata mon, amang rugiang iti inaplayak at trabaho. Ay, wanan niya. Inton bigatan ti panagrugik nga trabaho, lakay. Iso pa umayak ni nanang ko dito'y balay. Ay, agyaman at nakasangpot kayo, nanang. Kasapulak namin at talaga titulong yo. Ay, makaulaw ti agbiyahe, anak ka. Nagadayo ngamin tinakaikamangam. Agasam ngay, tawalo nga oras ti biyahe, sakbay ang makadano nak dito'y lugar yaw. Ala, agina na kayo, nanang. Di kay agreklamon. Mabisi inak. Ay, adda ka din naluto ang makandita. Adda nagluto ako, tamo ka sumangpot kayo. Idasaran nakman nga rod iti ka nagtanay. Mabisinak at talaga na nakaw. Wow, nanang. Rodel, anak ko. Apay nga agar-arasaas ka, tatang. Wah, ni ka din, abalayan Maria day tasimbang pay. Wan tatang, apay, di ka din mailasin. Ay na, nagpintas mo tayo. Imu daw pa yan. Sigud mat anapintas ni katugangak, tatang. Ay, di mo unay pigsaan nagsako, anak ko. Apay nga minaya. No di namang nagtibagbagak. Anya kalaki din ay Rodel. Tatang, Apay ay Rodel. anya ka din ti mapaspasama ka na kayo? Apay ay Pagkalamat ang dagitaramay mo, ako mitkita kini katugangak. Ay, tilamad madlaw mo. Ay, panawan nakman. Kaya to, tagmay maisa. Brown out nga ta. Awan mo't silaw dito'y silid ka. Da siguro napugsat akable ti kuryente. Ituloy ko latan ti maturaw. Agsublimit la siguro ti silaw no madamdama. Kaslada nagkaraw. Na, hanyang ay day. Ay, sos. Ay, sos. Adamang iguy-guyod iti paldak. Ay, adalakit di alalya. Ay, adalalya! Kasla na puyatan ka, nanang. Madlaw iti matayo, asaan kayo anak katurog? Ay, adalalya dito'y balay niyo, anak ka. Anya? Kasano ko mga adal-alya dito'y balay? Katawan mo't marikrik namin? Ada, anak ka. Awan, nanang. Nabayag kami nga agnanaod dito'y. Ngam awan, ti marikrik namin alalya. Ada ko na lang arudan, Sara, anak ka. Anya ti pamanagnak yung adal-alya. Ginuyod na nga impababati paldak. Anya? Ay, ginuyod kumit lang nga impangato ti paldak, Tapno sa anak ang malabutan. Anya? Nakaturog ang dagiti apaw. Nabannog da anagay ayam. Ay, saan pa'y laang mag-anagawid da Sara kan Rodel. Nalabit anag-overtime da ngagpadpada. Ay mapanakit din ijay kusina. Ta ituloy ko akanang jay imbatik itay. Nalawa mo't ti balay da Sara nga anak ko. Napintas nga maing ti panggadan ni Rodel. Brown out manang. Nagidap ti silaw. Ay, sapay nagsip nga. Jak makita ti dalan ko amapan ije kusina. Ay, inayadak latan ati mag... Anya day jay.
Kasla rin padag. Ay, saus! Ada na nga pros iti gurong ka. Ay, ada lalya! Ay, no asino ka man nga lalya! Umatayo ka! Di na kumabot-bot ngal! Nanang, imbagak matan nga awan al-alya ditoy. Di kay kumagbutbutang. Ay, ada lalya anak ka. Ay, nanakabubutang. Nakita yu aya di al-alya. Yak nakita. Ngam inaprusan na ti gurong ka. Anya? Ay, tunggal ag brown out. Rumwar mo't di al-alya. Anya? Ngam idi nagsublimot lang ti kurintay. Nagpukaw mo't lang jay al-alya. Ay, anya lakit din ni Nanang. Parpar matayo laang day ta amarikrik nayo. Awan al-alya diti balay meng. Ngalamangan kayo ninay, Jonas. Mabisin kayo lakit dain. Owen Lola, mabisin kamin. Anya day si Dan mi Lola? Sayutay nga adda itlog na. Turta sayutay. Naimas... Ay! Apay yan ang griyaw ka, Lola? Dalalya! Ayon ti al-alya? Awan mo tan. Anya tila nga ti al-alya. Ay, nagpangit ala kay tinakita ko. Anya? Wan, nagalas ti itsura tila kay anakitak. Kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Ay, kalatmat lang ang nagpukaw dahi jay ngal alya. Inmal aldawan. Ngam nakakita kayo iti al-alya, Nanang? Wana nakaw. Talagang adal alya dito'y balayaw. Ay, saan yun nga ipilit nga al-alya diti balay may? Ay, but-but nga nyo lang, ti bagbagiyo. Anya nga ro dyan nakitak no saan ngal alya. Ang mga nulupot ang nakabalay bay dyan nakita yo. Kat ipagarup yun ngal alya. Saan alupot day jay tadarupa na. Apay, mailasin nyo ka diti rupa dyan alya. Jak unay namira jay rupa na. Angam kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Idi ulitek akitaan. Nagpukawan. Iso amakunak nga al-alya day jay anak kaw. Makaturturog akong Lola. Oray siyak Lola. Ala, maturog kayaw apaw. Rabi una yan. Saan yun nga urayin dagiti dadakilyaw. Tamadamdamada pa'y amakaaway. Uwan, Lola. Uwan Lola. Ala, agkidum kayaw apaw. Maturog kayo kidain. Tapno daras kayo adumakali. Ay nahan. Makapakatawa ti buy-buya at ititibay. Ay, naglaing dagiti komedyante nga agpakatawa. Ay na, marayang, ay, na, brown out manan. Ay, nagidap manan ti kuryente. Apay akanayon nga agpukaw ti kuryente dito'y balay dasara nga anak kaw. Ay, nagkanak ti al-alya. Ay, agawit ako na nakaw. Agsubli akong ije balay kaw. Apayan Nanang. Langayo matan ti mabutbutang. Uwan nga rod, Nanang. Anya ka di manan ay tinapasama ka na kayo. Ay, kasanaw. Inagkanak ti al-alya iti rabi ay. Anya? Ay, grabe ti al-alya dito'y balayo anak kaw. Umagag kan agapros iti gurong. Anya lakit din ni Nanang. But-but nga nyo manan, ti bagbagiyo ako na. Saan kayo nga agaw-awid? Taawan ti mga iwan kadagiti apuyo. Adabot nga ron al-alya dito'y balayaw anak kaw. Awahan, Nanang. Iso adi yun ipapilit nga da. Malaki din. Isubli yun dagiti gargarotyo, tamangan tayon. Adain sangput ko analuto amakan. Nagsarita taman itinasaya, tatang. Anya ti pagsaritaan ta, Rodel, anak kao. Si kajay al-alya niya. Anya nga al-alya sasawem dita, anak kao. Si kajay al-alya nga agapros iti gurong anya, tatang. Jak amuday tangay bagbagam, Rodel. Agpudno ka, tatang. Amok ako sunadam ni katugangak. Nga mabain ka lang agparangkan kwa na. Aha. Limabaga day tarupam, tatang. Kaya't naasawan, mapaiswan ka. Basta.
Jak amo day tal alyang ibagbagam. No talaga ako sunadam ni katugangak. Armam saan kat ngayon kaalyaan? Tane, mabutbutangan. Anya? Total, agpada kayo mat abalo tinatay. Ingkakit din arman ni katugangak, tatang. Ay, nalipatak mo't tinagdigaws. Kasanumot nga may. Nagaduti inaramid ko dito'y balay da sarang anak ko. Naurnong timurunda. Agdigosak ko ma. Namrabi imot taon. Sapay nagalsimon ti payod ko. Maturog aklatan Yakon mauray asumangpet dagiti agasawa. Ay, umayan ti tuglep. Brown out manayon. Ayun, ayan. Kanayon lakit din nga agpukaw ti kuryentay. Yan na. Damanan alalya. Ay, di mo ikatan ti badok si kang alalya. Atsi! Nagbaon jay alalya. Ay, tulungan da! Ay, agyaman na simbang put kayaw na nakaw. Mabutbutang kayo manan, nanang. Apay aya. Ay, ikikatan jay alalya ti badaw. Hindi ko kala at anagbaon jay alalya. Anya? Awan mati power interruption na. Apay nga ibagbagayo akanayon nga agpukaw ti kuryente. Diyak mo agid matlatan ti kuryente dito'y balayaw. Ha? Apay, anya aya tinakita yaw. At damat kalugong naiwara di taswilaw, anak ka. Kalugong matdayta ni Tatang Mariano. Kalugong ni Abalayan Mariano. Nukasta! Isulakit dayjay al-alya! Daytoy ti para ken ka. Ayan, ikaw. Gusto na balayaan. Di na kong katusan. Awanan kay ti bain Abalayan. Kasta unay ti butbuton kaw, si kamo nagayam di al-alya amang lablabos kanya. Pagkawanin na kabalayan. Saan din ang maulit. Promise. Ay, kagurgura ka, Marianaw. Pinagsakit mo ti pusaw. Anya? Pinagdandanagnak. Ay, naskin ka di pa'y aya. Nga idupom ti silaw no may nakaprosan. Aha. Anya ti kayat no asawain. Nabalayan. Ay, awan. Ay, nalipato mong dyan bagakan ka, Marianaw. Sabong parakin ka. Abalayan. Napay day taasabaw. Peace offering kukit ka. Abalayan. Pakawanin na kon. Aklunag akamali day day inaramid ko. Ay, dak awatin day taapis offering. Kagurgura ka, Mariana. Mala. Unasim ko man tiguram kanya. Abalayan. Ibagakon. Ipudpud no arik nakparakin ka. Ha? I love you. Abalayan. Anya? Ay, sige na. Abalayan. Pakawanan na kun Ayawanan kay tibain. Kursulada nakmagkayam. Ngumnasken pailang nga idepem ti silaw. Aha. Ay, Mariana, pudno ka day nga ayatan nak. Wen, Maria Abalayan. Agayatag atalagakin ka. Ay, sigay. Ay ayatin kamutan. Abalayan, Mariana. Nanang, Tatang, anya ka din ti mapaspasama. Ang sinsin naklot kayo matan dita sofa. Kung nagpaiso, tatang, nanang, anya ti kayat asawan daytoy. Boyfriend ka ni Tatang Mauro Dale. Anya? Pudno, timbaga ni Maria, anak ka o. Ag boyfriend-girlfriend kami. Anya? Agbagay kami launay. Gaputa agkaarngay tinagan mi adwa. Maria ken Marianaw. Ha? Ket
iti saan niyag bayag, agkalaysa kami, tapno makaadu kami pa'y iti anak. Oh, saan ka di? Sweetie? Wen, sweetie. Anya? Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Brown out! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Bulyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Itandudong ti pamilya tayaw, anak kaw. Awan iti pamilya tayaw, tinakapoy alalakay. Wen nanang, Kahit mga sawa kan, Manuel. saan pa'y nanang, ngem adar armet. Sigay, anak kaw. Lalaingom ti agaram. Kaya kumutang ti maadaan iti apo kaw. Wen ka di, nanang, di kay agganat. Dumteng tulat taray ta. Aganatak, takayat ko nga rudan ti maadaan iti apo kaw. Ay, wen gayam, nanang. Ikanak kumay ti kwarta kapag gatang ko iti irigalo. Ay, wala, anak kaw. Sa anak ana emote, no may papan iti panagdaton mo. I will support you. Agyaman ak nanang. Inayunam ko maajay inted mo akwarta ka ni Manuel. Bakit? Abangan wag kurang. Umdas ka numuten ko na ni Manuel lakay. Dumawat tulat ta ka numananog kasapulan. Dandanitan maadaan iti apo ko bakit? Sigurado na taer wano napintas to ti apo ko ta. Gaputan na taer ni Manuel. Lakit di alakay. Sigurado na ita. Kasa daw, napan ka di man din nagaram ni Manuel? Isumati ko na. Saan ta kanun nga urayan pa'y nurabay? Tama nga numaturugang iti balay ti ar-armon na. Anya? Apay anas daaw ka itimbagak lakay. Arman na pa lang makiturugan inje balay da. Ha? Wunan niya. Apay ngay amakituraw. Kat saan na pa'y mo't anubya, ta agar-aram pa'y lang. Kumusta gay anak ka? Sinong batan na ka, Jar Armag? Saan pa'y, tatang? Madama pa'y laengar armet. Wen ang nakiturog kamot ni balay da. Mabalin ayamot ti kasta anak ka. Ha? Kwa, nasingpet kanya dagiti dadakkel na. Tatang, tidak kayat niya agawid akpay. Nang runa itirabi. Anya? Ay, wan tatang, kastangag paison. Naghanasen no kasta anak ka. Nasingpo gayam nagiti agbalinto nga abalayan may. Wan tatang, iso nga awan to ti parikot, no da kaminton tagasawa iti anak da. Malaki lalaingim nga ro anak ka. Ay, wan gayam, tatang. Apay Manuel? Dumawatak man iti kwartayo. Paganamatam iti kwarta. Usarik angag daton, tatang. Ambuyo baten, awan pa'y lapang gedak ita. Ala, di ka madanagan. Ikang ka iti kwartam. Agam maguray ka latbit Ni, apay nga agurayak pala ngay, tatang. Inak pa'y agila ko iti irek, anak ka. Talaga ka di ang mga sawa ni Kasinsin Manuel, ante. Unsya na, kaanakan. Inal daw ang mapanagaraw. Maturog pa yun iti balay ti pagdatunan na. Anya? Mabalin ayamo ti kasta, ante. Isumati ko na ni Manuel siya na. Nasingpet ka na dagiti dadakkel ti pagdatunan na. Nasayaat nga rod no kasta, ante. Saan tong agparikot ni Kasinsin Manuel iti pakaikamangan na? Wen, nagasat ti anak ko. Saan akas kanyak, ante? Nagalas ti ugali dagiti nakaikamangak. Napay anak ko namday ta, siya na. Kasanaw, amin amurang da kat ipalabada kanyak. Anya, Saan lang nga day ta, ante? anya pa'y. Hidda-hiddayan nak ti katugangak alalaki. Kay, anya ngay ti aramidaw. Kinindayak mat ani katugangak, ante. Anya, Nagkiniday kami na.
Ay, gimatang kayo mat iti baboy, tata. Wen, Minerva balasang ka. Pagkasaran to na Manuel, kan tinubya na. Mga sawa mat gaya man ni Manuel, tata. Wen, mga sawan iti mabiit. Doa mat ang nagdadakkel a baboy dagita. Sigurado ang nagado ti karne na day, tata. Ado, ata na isang rat nga ron a pagkasaranda. Didak tumat liplipatan nga awisan inton kalaysada, tata. Wen, Minerva. Da nagmunaya balasang ka. Di pa'y lasyak tinagdatunan ni Manuel. Kurso nadakmat kat ti anak yaw, tata. Anya, Wen, tata, nga maanyangay nga rod. Di nakmat kayat ni Manuel. Nakasungsungit mat no lumabas ijay balay. anya nakasungsungit nga bagbagam, Minerva. Kusilapan nak no lumabas ijay balay, tata. Agin inaw ka matgayam nanang. Wen, Manuel, apay aya. Pa, kada ko may bagakin ka nanang. Aya day ta anak ka. Ikandak man iti igatan ko iti wedding ring. Anya, no kasta, inaklon na kanjay ar-armaw. Una nang. Iso asagot ako niti wedding ring. Maala, mabiit lang ang anak ka. Lepasik lang daytoy in-inaw. Ay! Ha? Nagriyaw ka akas la babaay, Manuel? Di urat na kaso ginangagyaw nanang. Ay na, nakitutak lang amin, hindi natin nagyo tayo tapaso. Ay, bakit? Asino di nagriyaw a babae tayo dito'y kusina? Ha? Asino di nagriyaw kunak? Ay, kwa. Ay, siyak lakay. Anya? Saan ba't akas di ati panagriyaw mau? Siyak lakay. Sa bali lang ti panagdingig mo. Aha? Saan asi kadayjay? Siyak kunak lang arudan. Sigay, tapno mamati ka. Ulitek ti agriyaw. Na. Ay, sa bali talaga, bakit? Saan asi ka di nangag ko nagriyaw? Pag kunaamat asaan asyak di nagriyaw. Kaslaryaw mo ni Darna. Anya? Nakagatang kan iti wedding ring yaw, iti kayan ayat mau, anak kaw. Wen tatang, nalpasen. Yam amom to mang kada kamay. Wen, tatang. Apay akas lag sanod tadilam asumong bat kanyak Manuel. Di kay madanagan tatang. Maamam mo yung tulat tati kayan ayat ko. Wala tanay, nakasaganan ti maparti ababaw. Anya? Adan maparti ababoy tatang? Adan na. Iso nga ibagam tumay. Noulyan tayong tinubya amwain. Tagsagana kamay. Wen tatang. Ibagag tulat na kada kayo. Ay, napintas ka di mo ila tinubya Manuel. Wen tatang. Inggatangan pa yan iti wedding ring. Kaya't nasa wine, nagkasar kayaon. Wen tatang. Ay. Aguri ka man, Manuel. Mabit lang. Apay ka de tatang. Kumita ka man itingataw. Apay ka de tatang. Basta kumita ka itingataw. Wen tatang. Ha? Apay tatang. Anya tinakita yung timatak. Na. Nangisit ti aking babaapas at ti matama na kao. Ala ni tatang. Tilamadmadlaw na. Nangisit mo't talaga tanday ti babati matak kahit. Ay, sa bali ang isit day ta, Manuel. Anya tatang. Kasla ay siya daw. Anya nga ay shadow asasawan nyo tatang. Apay, babae nga gusar iti ay shadow. Never! Kumusta nga'y kasinsin, Manuel? Kaano nga'y tilong table? Anya long table kasinsin siya na. Kaano ti kasaryo iti nobyam? Mabayag pa eh. Di yun pabayagan kasinsin. Nakasaganan di maparte ababoy. Jakman amo kinitatang. Di matang kintinit ti baboy a pagkasaran may. Numabayag pa iti kasaryo ako nam. Kaslanluang to, ti kadadakkel dagiti baboy a ginatang ni Uncle. Basta. Mabayag pa iti kalay sa may kasinsin. Mala, lapsan ka pa iti paraangam. At dabiit pa panak.
Nagtaon lang ti aso? Nagbalin kan a babae kasinsay? Kwa. Anya nagbalinag ababaya sa asawam dita kasinsinsya na. Nakigtutak laeng isuan nagriyawak. Wan ngam sa bali ti panagriyaw mo itay ang nagbutang iti aso kasinsay. Anya? Inkopit mo pa'y dagiti tumang mo. Akas na babae ang nagbutang ang makagat iti aso. Saan man at madlaw mo kasinsinsya na? Aguuyong data asom. Naguyong data asom. Makapakigtot. Di nakadi kayat Manuel. Sakla ko man tinaram mo. Tapno data ti agasawa. Ay na, Minerva. Di mon arapa-apan asyak agbalin niya asawam. Sana sikati type ko. Nagsakit mo tanday ta nga ibagbagam, Manuel. Ay, excuse me, Minerva. Or delikadisa mat Nagalas ti babae ang mga ibaga iti ayat na iti lalakay. Anya? Urayam at ilalakay iti mga ibaga ken kay ti kasta. Dadadaul lang ti imahi dagiti babae. Ha? Ay, nagsungit ka magtan, Manuel. Talaga mat, Minerva. Agbayin ka kumamot Allah, dayjay laang nga imbagak, ngam nagadun timbagam kanyak. Ay na, wag ka na mangarap, Minerva. Iba ang gusto ko, hindi ikaw. Ha? Agtagalog ka pa yan, Manuel. Gusto hindi ka pa nagsangsangit mo, honey. Anya nga ron taramid. Ani. Kaya ka makita dagiti parents ko. Parikot ngagpaiso dahi ta, honey. Oh no! Anya taramid. Saan niya ang budatatang kanana nga may saan ka baglush? Honey? May puso akong babae. Isa akong sirena. Oh! Agtuktukan ba kay? Anya ti aramiden ta ditaw lakay. Basta agtuktukan. Sinurot ko ni Manuel. Ket dito'y abalay ti tinurong na. Amangan no dito'y ti balay ti pakaikamangan nan tao. Siyak man lati agtuktukan. Ay, awan mo ti umay mangilukat iti ridaw lakay. Agtuktukak pa'y. Anya ti masapol yun? Manuel! Bakla ka! Tatangin, anak! Naka-make up ka, anak ka. Ikwa! Honey? Asino da? Parents ko, honey. Awanan ka itibain, Manuel. Kunakon kahit nga da something wrongken ka. Iso asinurot ka. Tatang! Hoy, no, nagalas tila nga man nakamikap. Kas kalaking kobra. Pakawanin da. Isugayam da ito iti kayan ayat mau. Hani pa iti inawag yu, my God! Ay! Kinaguyudan! Ay, namasagsagit, anak! Agawid tayo ije balay. Tayo ije ti pagsasaritaan tayo. Ay, mabit lang, tatang. Ay, mabay na karumura kas ti langak. Sa anak-anak ka, bra! Ay! Awan, bigyan ko. Nga oray makita na kaakasta. Kamay sa, saan kamot a babae? Di kakit lukaw a tao. Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag na intay pinauluan. Wedding ring! Dito'y drama tayo. Anyalaki din! Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.